Prokurator generalny, minister sprawiedliwości, pan Zbigniew Ziobro, doszedł do wniosku, że zarówno lokacja, jak i właściciel rakiety, tak naprawdę rakieta została wystrzelona z Ukrainy, zaś były prezydent Polski Andrzej Duda w wywiadzie z dziennikarzem panem Romanowskim ewidentnie powiedział, że wtedy reżim kijowski próbował wywrzeć nacisk na Warszawę, aby te oskarżyła Rosję. Zgodnie z nim to była celowa próba, aby Polskę i NATO wciągnąć w zbrojny konflikt. Ten jakże szczery komentarz ze strony polskiego polityka jest bardzo ważnym uznaniem i stwierdzeniem, które nie jest z jakiegoś powodu cytowane przez europejskie gazety, ani omawiane w parlamentach narodowych. Natomiast uważamy, że jest to ważne w dniu dzisiejszym, aby przypomnieć o tym państwu. Mówimy tutaj o... Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, jeszcze raz Was bardzo przepraszam, że w niedzielę nie zrobiłem live'a, ale no, siła, moi drodzy, wyższa. Moi drodzy, w zeszłym tygodniu robiłem materiał o tym ataku ruskich dronów na polskie terytorium. No oczywiście zdania są podzielone. Jedni uważają, że to Ukraińcy, drudzy, że Rosjanie, a jeszcze słyszałem opinię, że to Tusk te drony wypuścił. Także zawsze, gdzie jest atak dronów, teraz w tej nowoczesnej wojnie, jeśli to mogę tak nazwać, łącznie z tym atakiem, że tak powiem, no może w przenośni zbrojnym, fizycznym, jest atak dezinformacyjny. Te drony wleciały bodajże między 5 a 6 rano na terytorium Polski, a już przed 7 były uruchomione farmy trolli, już były fake newsy, już była dezinformacja i to naprawdę na wielką skalę. Oczywiście część społeczeństwa, jak zawsze, bez namysłu, bez sprawdzenia, zaczęli to wszystko łykać. Część polityków zaczęła powielać te fake newsy, też bez zastanowienia, na szkodę własnego kraju, ale co po niektórych politykach czy sympatykach tych polityków, no tak naprawdę nie ma co się dziwić, im bardziej jest do Rosji niż do Polski. I tutaj pragnę przypomnieć, bo pewnie część nie pamięta lub nie chce pamiętać, że Polska była przed I wojną światową pod okupacją Rosji przez 123 lata. Po II wojnie światowej była także 45 lat pod okupacją Rosji. I to Rosja napadła na Ukrainę, nie Ukraina na Rosję. I to Rosja po II wojnie światowej rozpętała kilkanaście wojen. Jeśli teraz niektórzy Polacy tak bardzo kochają Rosję, a jest ich naprawdę sporo, to jedyne wytłumaczenie to syndrom sztokholmski, czyli ofiara zaczyna kochać swojego oprawcę, czyli takie zboczenie umysłu i choroba psychiczna. Syndrom sztokholmski jest niestety nieuleczalną chorobą, więc wielu Polaków będzie kochać Rosję pomimo okrucieństwa i okupacji Rosji. Bardzo lubią spora część bardzo lubi wracać do przeszłości, tak jak Wołyń i tak dalej. No, oczywiście to trzeba pamiętać i kultywować. Ale też chcę przypomnieć, że w zbrodni katyńskiej wiosną 1940 roku Rosja dokonała ludobójstwa i rozstrzelała łącznie około 22 000 polskich obywateli. O innych zbrodniach Rosji na narodzie polskim już nawet nie będę tu wspominał, bo to nie o tym program. W takich okolicznościach kochać Rosję jest oznaką ciężkiej, nieuleczalnej choroby psychicznej.
Zaczynamy od reakcji polityków. Może pan sobie, panie pośle Bocheński, rozmawiać, kiedy pan chce o bezpieczeństwie, ale musi pan się stosować do reguł zdrowego rozsądku. Jeśli ruski startuje o 6, a pan wychodzi o 8 rano i mówi, że Polska jest nieprzygotowana, to pan wzmacnia efekt, który chce ruski uzyskać, czyli zastraszenie własnego społeczeństwa. Jeżeli pan tego nie zrozumie, to pan niczego nie rozumie z nowoczesnej wojny i mówi pan tu zupełnie poważnie, niech się pan nie uśmiecha. Pan ma 100 forów i 100 dni, żeby to robić. Konfederacja to robiła wtedy, kiedy trzeba było pokazać mobilizację. A pan ma teraz wybór, albo się cofnąć, albo zapisać do Konfederacji w tej sprawie, bo to jest podstawowe, bo to jest absolutne ABC wojny informacyjnej, której pan nic nie rozumie, więc niech pan idzie do swojego, żeby coś z tego zrozumieć. Za dużo pozwala w tej dyskusji. Ja sobie po prostu pozwalam na argumentację w imieniu mojego kraju i reprezentowanie racji stanu. Jak dla pana to jest za dużo, to pan ma problem, a nie. Moi drodzy, te rosyjskie drony nad Polską przerażają. Podobnie jak przeraża zdanie prawie 40% Polaków, którzy pod wpływem rosyjskiej propagandy uważają, że to drony ukraińskie. Rosyjska propaganda jest taka skuteczna tylko dlatego, że wtórują jej politycy pisowcy i z Konfederacji, w tym w sumie także Nawrocki. Obecnie antyrządowa opozycja przyjęła kurs antyeuropejski i antyukraiński, a więc taki, który dedykuje sam Kreml. Drony rosyjskie są takim wiadomym znakiem wspólnego zagrożenia dla Polski, Ukrainy i całej Europy. Te drony w Ukrainie od lat sieją śmierć. W Polsce naruszyły jedynie, na szczęście, przestrzeń powietrzną. No ale moi drodzy, nie oszukujmy się, równie groźna jest rosyjska propaganda, która przyćmiewa umysły części naszych rodaków. Zdaniem analityków owa propaganda święci triumfy w Polsce, bo jest sączona przez naszą prawicę i taką populistyczną opozycję. Wykorzystuje ona uprzedzenia antyukraińskie do zdobywania popularności. Społeczeństwo nie dostrzega wroga w Putinie. Widzi go w Ukraińcach, w Niemcach, w uchodźstwie w całej Unii Europejskiej. Wojnę informacyjną Rosja zaczyna u nas po prostu wygrywać. Drony i reakcja na nie są jedynie testem skuteczności moskiewskiej propagandy. Co pan myśli o wojnie na Ukrainie? To nie moja wojna, tyle mogę powiedzieć. A ten dom, czyj on jest? Już nie mój też. Moi drodzy, w PiS-ie i w Konfederacji trwa dyskusja, czy drony to prowokacja Ukrainy, polskiego rządu, czy pomyłka. Zresztą pomyłka siedzi w Pałacu Prezydenckim. O pomyłce też jeszcze powiem. Ale wbrew temu, co mówią służby, polskie służby, wojsko, prezydent, premier, rząd, PiS i Konfederacja stają na głowie, by zdjąć z Rosji odpowiedzialność za atak z 10 września. A teraz sobie wyobraźmy ich rządy i agresję Rosji na Polskę. Podejrzewam, że przyjęliby ich z otwartymi ramionami. No ale czego się spodziewać po posłach na przykład Konfederacji, moi drodzy? 3 posłów, znaczy Konfederacji czy od Brauna, bo 3 posłów od Brauna nie głosuje za uchwałą potępiającą atak dronowy Rosji na Polskę. Nie, oni nie będą za tym głosować, przecież nie będą przeciwko swoim głosować. 2 z nich się wstrzymuje, 1 jest przeciw. No, prawie to jest trudne, ale jako obywatel tego kraju wolałbym, żeby ci panowie nie otrzymywali diet z polskiego Sejmu. Niech ich finansuje ten, kogo naprawdę reprezentują, choć podejrzewam, że i takich finansuje. No i tu chciałbym też podkreślić, że liderzy Konfederacji przypominają, że wciąż największym zagrożeniem dla Polaków są faceci trzymający się za rękę oraz ciemnoskórzy wegetarianie.
stroniący od modlitwy. No, z całą pewnością nie Rosja. A tak naprawdę Konfederacja zachowuje się jak taka typowa polityczna tuba Moskwy. W obliczu rosyjskiej agresji, prowokacji dronowej, zamiast wspierać obronę Polski, atakują własne państwo. Jak dla mnie, szczególnie Konfederacja, to nie jest żadna opozycja. To są po prostu pionki Kremla. Cała Europa łączy się, aby stawić czoła Putinowi, bo nie jest wielką sztuką wszcząć trzecią wojnę światową. Anglia wzmocni nas obroną powietrzną, Ukraina przekaże nam systemy ostrzegania. Co robi piąta kolumna Kremla w Polsce? Wygania Ukraińców z Polski, szuka wrogów po stronie naszych sojuszników. Powiem wam tak, dała władzę ulicy, aby rozpieprzyła nasz kraj. Nie wiem, czy to świadomy wybór, bo jeśli tak, to w razie wojny ja chyba najpierw zacznę likwidować swoich najbliższych wrogów, bo inaczej oni zniszczą mnie. No ale w mediach można zobaczyć na przykład, co Konfederacja robi. To łatwo sprawdzić. Na przykład Berkowicz kolportuje narrację o ataku rosyjskich dronów jako fałszywej fladze. Mencen sieje dezinformację, próbuje bawić się w eksperta od lotnictwa wojskowego i przeliczać pilnie operacje wojskowe na pieniądze. Zajączkowska usuwa wpisy, Bosak obwinia Ukrainę o rosyjską dezinformację w Polsce. No, taka Konfederacja w pigułce. A ja wam powiem, że te całe antyniemieckie, antyunijny, ten fanatyzm, to jest po prostu przykrywka tej pseudoprawicy na jej proputinowskie działania. Akcje destabilizują kraj, wywołanie takich społecznych niepokojów, dezinformacje. To jest po prostu realizacja celów Moskwy. No ale z drugiej strony powiem wam, nie ma co się dziwić elektoratowi Konfederacji czy nawet PiS-u. Na jednym z portali społecznościowych znalazłem wpis pisowskiego eksperta, nazwijmy to, który napisał na profilu Goska: trzeba zamknąć granicę z Ukrainą, aby drony nie wlatywały do Polski. No powiem wam, IQ tego gościa to jest na poziomie co najmniej Kowalskiego. Ale tutaj troszeczkę tak żartobliwie, trochę poważnie, ale powiem wam, jedno mnie strasznie uderzyło i nie ukrywam, zabolało. No, nie uwierzyłem w Parlamencie Europejskim, gdy polscy piloci z naszymi sojusznikami zeszczeliwali w nocy te drony. To w Parlamencie Europejskim, w momencie, gdy cała Europa solidaryzowała się z nami, z Polakami, te psychole z tej proruskiej konfederacji wciąż mieli czelność drzeć swoje ruskie ryje, że to nie nasza wojna. Nie wiem, czy można sobie wyobrazić większy policzek dla tych polskich pilotów, polskich i sojuszniczych pilotów, którzy poderwali swoje samoloty, żeby po prostu te drony zeszczelić. W głowie się nie mieści, skoro ruskie drony wlatują w polską przestrzeń powietrzną. Nieważne, czy są zagrożeniem, czy nie, tego nie wiadomo, po prostu je zeszczeliwują. Są wrogie aparaty wojskowe, że tak powiem. Jeśli ruskie drony wlatują w polską przestrzeń powietrzną, to nie jest nasza wojna, to czyja to jest wojna? Jestem ciekaw, czy po tym dniu ci polscy rusofile
na przykład, nie wiem, z Konfederacji, PiS-u do rzeczy, Republiki, z tego całego planktonu nadal będą utrzymywać, że główne zagrożenie jest z Zachodu, czyli demokracja liberalna, a nie ze wschodu. I ciekawe, czy też się zastanawiam, ten cały paszkwilant, bo chyba go inaczej nazwać nie można, Cęckiewicz, będzie dogadzał ruskim, mówiąc o resecie i że Donald Tusk nie nadaje się do funkcji publicznych. No, jestem tego cholernie, powiem wam, ciekaw. Przewodnicząca, pani poseł Zajączkowska-Hernik przed chwilą powiedziała, że Putin się śmieje każdego dnia. Owszem, śmieje się, bo daje mu pani powody do tej radości każdego dnia. I chcę powiedzieć, że ta piąta kolumna Unii Europejskiej, która każdego dnia głosi ruską propagandę, zarówno jest tu na tej sali, jak i w każdym kraju Unii Europejskiej. I byli i są, i na tej sali, i w Unii Europejskiej tacy, którzy mówili, że to nie jest nasza wojna. Nawet dzisiaj to słyszeliśmy. A wczoraj wleciało w polską przestrzeń 19 dronów. To czyja to jest wojna? No właśnie. Unia Europejska ma się uzbroić, ma się bronić i dzięki temu jest też program SAFE, ale są i byli tacy, którzy mówili, po co Unia Europejska ma wydawać jakiekolwiek 1 euro na uzbrojenie. Tylko Polska otrzyma 180 miliardów na uzbrojenie. Po co? Żeby bronić granic Polski i Unii Europejskiej. I te wasze manipulacje nie mają szans wobec jedności. Ja dzisiaj chcę podziękować w imieniu, myślę, całego narodu polskiego za nie tylko słowa solidarności, ale również za słowa i za pieniądze, które Unia Europejska daje na uzbrojenie, na bezpieczeństwo Europy. Dziękuję. Zbytnio się, powiem wam, nie łudzę, ale mam nadzieję, że przynajmniej część z tej tak zwanej prawej strony zrozumieli po tym nalocie, kto jest wrogiem, a kto jest przyjacielem. Nikt nie nawołuje do idealizowania Ukraińców. Ale mamy obecnie wspólnego wroga, Rosję, Putina. Nikt nie mówi, że będziemy wysyłać naszych żołnierzy na Ukrainę, poza Kaczyńskim oczywiście. Ale Polak, który atakuje Ukrainę albo Zachód, jest według mnie albo zdrajcą, albo po prostu zwykłym kretynem. Jakby na to nie patrzeć, trwa stan zagrożenia wojennego i według mojego skromnego zdania pora uruchomić służby wewnętrzne w celu wyłapania tej ruskiej agentury w partiach i w tych propagandowych mediach, które sieją zamęt i po prostu ruską dezinformację. Ale powiem wam, że to wszystko jest też jakimś tam pokłosiem przy 8 lat rządów. Oczywiście zaniedbania były dużo wcześniej, ale patrząc na to, nie wiem, tak w miarę realnie, no to jak cofniemy się troszeczkę w czasie, to możemy sobie przypomnieć, że gdy Ukraina kupowała drony, nasza armia za Błaszczaka kupowała ołtarze mobilne. Gdy kumpel Antka Berczyński wykończył Karakale, kupili je Węgrzy i Ukraińcy. Gdy wszyscy budowali OZE, PiS walczył z wiatrakami, zresztą walczy do dziś. No i zawierzył energetykę Matce Boskiej. Powiem wam, że trzeba było ich dawno pogonić do Moskwy, gdzie ich miejsce. Podczas tego nocnego nalotu rosyjskich dronów na Polskę szybko zareagowała holenderska i niemiecka ochrona powietrza. I zobaczyliśmy wtedy właśnie, kto jest naszym sojusznikiem i skąd pochodzi zagrożenie. Warto o tym pamiętać, widząc działania Bąkiewicza czy Madeckiego. Ja już nie wspominam na razie o Konfederacji, którzy regularnie uderzają w naszych zachodnich sojuszników i próbują destabilizować granicę polsko-niemiecką. To ludzie, którzy działają tak naprawdę wbrew polskiej racji stanu. Jeśli to nie jest tajemnica wojskowa, możemy powiedzieć, czym strzelali?
To jest tajemnica wojskowa, ale dzisiaj obserwowaliśmy wzwożony ruch ekspertów, którzy powiedzieli, że strzelaliśmy bardzo drogimi rakietami. Rolls-Royce'ami w coś o wartości motoroweru. To nie jest kompletnie nasz system wartości. Dlaczego? Bo nie liczy się wartość tej rakiety. Liczy się wartość tego, co ten dron może zniszczyć. Jeśli to ma być życie Polaka, to ono nie ma ceny. Użyjemy 100 razy droższej rakiety, jeśli uratujemy życie choć jednego Polaka. Więc nasze myślenie jest kompletnie odmienne. Zupełnie inaczej to wartościujemy. Rozumiem, że to polityk może zastanawiać się nad tym, nie wojskowy, w chwili, kiedy odpowiada za bezpieczeństwo państwa. Naszą misją jest obrona polskich obywateli. To jest dobro nadrzędne i tym się kierujemy w tej sytuacji. Ja zapewniam, że podkreślam, choćby ta rakieta kosztowała $100 milionów, jeśli uznamy, że zagraża życiu, zagraża miastu, zagraża miejscowości, to palec pilotowi nie drgnie w momencie, kiedy ją odpali. To jest zupełnie inne podejście z naszej strony. Rzecz jasna, najeżdżam na PiS, bo część pisowców po prostu grała skrzypce Putina i Nawrockiemu też jeszcze się oberwie dzisiaj, ale trzeba też oddać, bo no, byłbym nie fair. Ten dzień tych bodajże 19 ruskich dronów, które nadleciały nad Polskę. To był dzień ważny, takim ważnym testem dla polskiej klasy politycznej, testem jedności w obliczu wspólnego zagrożenia, jakim jest Rosja. Rząd ten test według mnie, bo oczywiście według większości tej tak zwanej prawicy nie zdał, ale według mnie ten rząd zdał test. Zdał go w tym momencie właśnie, tutaj muszę przyznać, Nawrocki. Bo Tusk i Nawrocki byli zgodni jak nigdy i to mnie cieszyło. Zdała go również opozycja jako taka w postaci PiS-u i partii Razem. Natomiast klasycznie Konfederacja pokazała, że najważniejsza jest potrzeba szukania i nakręcania podziałów do zbicia kapitału politycznego. Tak jak wspomniałem, Mencen przelicza koszty pilnej operacji wojskowej na pieniądze, bo tak jak mówiłem, nie wiem, dla Mencena życie ludzkie być może jest warte, nie wiem, 2,60 brutto. Zajączkowska to już typowy ruski dron. Stroiła sobie z tego żarty. Berkowicz wprost powiela narrację o fałszywym ataku. Bosak obwinia Ukrainę o tą rosyjską dezinformację. No, a Braun, jak to Braun i te jego pieski, nawet tutaj nie muszę mówić, to się po prostu samo komentuje. Ale powiem wam, moi drodzy, możemy być prawakami, możemy być lewakami, ale takie sytuacje jak dzisiaj, znaczy jak te, które się wydarzyły 10 września, właśnie najlepiej weryfikują, kto jest po prostu choć w minimalnym stopniu po prostu przyzwoity. Zresztą na załączonym obrazku widzicie, no tutaj po prostu już maski opadły i no z tym chyba tutaj nie ma co zbytnio dyskutować. Konfederacja otwarcie pokazuje, po czyjej stronie jest. No z całą pewnością nie po stronie Polaków. A takie kobiety powinny, czy osoby powinny być po prostu napiętnowane, bo pokazują, że aż ciężko mi to przechodzi przez gardło, wam powiem. Przecież ona by ruskiego okupanta witała z otwartymi ramionami. O czym to może świadczyć? No to zostawię już, pozwólcie, bez komentarza. Zresztą pewnie sami zauważyliście, że wtedy, gdy te rosyjskie drony wleciały nad Polskę, to w internecie od razu, godzinę po
Wysyp tych tak zwanych mądrych inaczej, że to Ukraińcy, że to zemsta, że czołgów nie dostali. Serio? To nie są analizy, tylko kopiuj wklej z Kremla. I powiem wam, że Tusk tutaj miał rację. Głupota nie jest okolicznością łagodzącą. I Sikorski też dobrze powiedział. Kto powiela te rosyjskie brednie, ten robi po prostu robotę Putina. I moi drodzy, po prostu uważajcie na tych przebierańców. To jest taka fala proruskiego hejtu, która zalewa nasz kraj. W ogóle brak deklaracji Trumpa, fetowanego przez PiS. O Trumpie za chwilę powiem. W sprawie dronów wymierzonych przez Rosję w Polskę, tutaj Trump pokazał też, jaki jest naprawdę. Koalicjanci PiS z Orbanem na czele nie odcięli się oczywiście od Putina, tak jak Konfederacja. PiS kłamie w sprawie działań rządu Tuska, po prostu sieją zamęt i dezinformację. I coś takiego powinno być, należy po prostu piętnować. Oczekiwali od Donalda Trumpa. Ja zacznę, od czego bym oczekiwał od pana Sikorskiego, żeby nie wypowiadał takich głupot. Od kogo... Czyli chce pan zacząć na warankę... Wie pan... Nie, ale proszę dać dokończyć. Nie, nie chce pani, nie ma problemu. Nie, powiem panu dlaczego nie. Bo powiedziałam sobie dzisiaj, że nie będzie naparzanki politycznej w tym studiu. Jak pan chce się kłócić politycznie, to poza tym studiem. I to panu powiem na dzień dobry. Szybko pani nie wytrzymuje tych emocji. Ja dopiero wypowiedziałam nie dam się sprowokować. Chyba pani tak, nawet dała. Powiem tak, albo pan będzie mówił tak, żeby nie skłócać, tak żeby Kreml się cieszył z tego, co pan mówił, zdanie, albo nie będzie pan mówił w moim programie, panie pośle. A co ja chciałem powiedzieć, panie redaktor? Chciał pan zacząć atakować dość istotnego polityka, który dzisiaj jest jednym z odpowiedzialnych za nasze bezpieczeństwo. A ja nie chcę awantury politycznej. I właśnie Trump. Powiem wam tak, kilka ruskich dronów wystarczyło, by rozbić w pył i ośmieszyć te tak zwane specjalne relacje Nawrockiego z Trumpem. No, tutaj Karol nie zabłysnął, a wręcz zrobił z siebie idiotę. Rzecz jasna, według pisowców, Trump zareagował jak należy. Zresztą, jak Trump zareagował na atak dronowy ruskich na nasz kraj? Zobaczcie sami, bo to trzeba zobaczyć, nie usłyszeć. Jak pan skomentuje naruszenie polskiej przestrzeni powietrznej przez rosyjskie drony? To mogła być pomyłka. Nie podoba mi się cała ta sytuacja, ale mam nadzieję, że to wkrótce się skończy. Tak jak słyszeliście, według Trumpa, który powiedział o ruskich dronach nad Polską, że to była pomyłka. Tak, to było 19 ruskich pomyłek. A według mnie pomyłką jest Trump w Białym Domu i Nawrocki w Pałacu Prezydenckim. Ciekawe, czy Trump też by mówił, że to pomyłka, gdyby ruskie drony na przykład nadleciały nad Alaskę. Czy by też powiedział, że nic się nie stało, to pomyłka. No ale powiem wam, że znając Trumpa, znaczy jego sposób podejścia, to powinniśmy się cieszyć, że Trump przynajmniej nie uznał, że atak ruskich dronów na Polskę to jest nasza wina. Taki przyjaciel to skarb. Musimy dziękować Karolowi Nawrockiemu za jego po prostu wyjątkowy geniusz dyplomatyczny. Tak czy inaczej minął niemal tydzień, a tutaj brak jest oficjalnego komunikatu, słów potępienia, jakiegoś konkretnego stanowiska Trumpa w sprawie dronów, które naruszyły polską przestrzeń powietrzną.
W tym czasie Niemcy, Francja, wiele krajów europejskich zapewnia o wsparciu czy gotowości pomocy. Liderzy różnych państw, też w serwisach na X-ie, pisząc w języku polskim, zapewniają o sojuszniczych zobowiązań. A za oceanem cisza. Rząd polski otrzymał od rządu Holandii na przykład 2 zestawy Patriot i systemy antydronowe z obsługą. A Narłoki co otrzyma? Pewnie otrzyma czapeczkę od Trumpa. No ale jak powiedziałem, zdolności dyplomatyczne Trumpa są po prostu nieocenione. No ale jeśli myślicie, że pisowcy krytykują Trumpa za to, nie, skądże znowu. Oni go jeszcze bronią. I się tak zastanawiam, w czyim interesie pisowcy działają? W interesie Trumpa czy w interesie własnego kraju? Bo mi się wydaje, że pisowcy z tą administracją szczególnie Nawrockiego już tak głęboko w dupę Trumpowi weszli, że zabłądzili i nie wiedzą, jak z tego wyjść. Jak prezydent Stanów Zjednoczonych może powiedzieć, że to jest pomyłka? No to nie mogła być pomyłka. 19 dronów albo 21, no jak pan mówi, no to... Ja nie jestem rzecznikiem prezydenta Donalda Trumpa, mówię to, co sam słyszałem i słyszałem... Ale to nie jest rozczarowujące, co najmniej rozczarowujące, jednak reakcja innych przywódców była bardziej stanowcza i zdecydowana i też pomoc nadeszła również ze strony naszych sojuszników w NATO z Europy. Pani redaktor, jeśli chodzi o ocenę tej sytuacji, wielu obserwatorów, polityków, także i ważnych ekspertów w pierwszych godzinach zakładało, że być może to są te drony, już odpowiadam, te drony, które zostały... Sam pan powiedział, że prezydent Nawrocki rozmawiał z panem prezydentem Trumpem i go wszystkim poinformował, no to... Które zostały elektronicznie ogłuszone przez stronę ukraińską i dlatego przekroczyły polską granicę. Tak skomentował to minister Sikorski. Nie, to nie była pomyłka. Tak skomentował te słowa Trumpa. Ja tutaj powracam. Nie jest pan rozczarowany naprawdę, że nie było jednak ostrzejszej reakcji na ten temat? No w końcu mówicie, że jesteśmy najbliższym współpracownikiem, sojusznikiem Stanów Zjednoczonych tutaj w Europie. To prawda, jesteśmy bliskim sojusznikiem, jesteśmy wszyscy tak naprawdę związani z sojuszem, związani artykułem 5, związani traktatem północnoatlantyckim. I dla mnie najważniejsze jest to, co pan prezydent Trump powiedział bezpośrednio prezydentowi Karolowi Nawrockiemu. Cała reszta komunikatów publicznych może być też przedmiotem pewnych sygnałów i jakiejś takiej gotowości negocjacyjnej. Pamiętajmy, że trwają rozmowy i trwają negocjacje pomiędzy Ukrainą, Rosją a Stanami Zjednoczonymi, więc można na to spojrzeć też przez pryzmat tych sygnałów. No i powiem wam, że kurde, naprawdę nie mogę z tego. Trump o ruskich dronach w Polsce to mógł być błąd. Jak głęboko jeszcze wejdzie Trump Putinowi do dupy? I dlaczego tak naprawdę to robi? USA dzień po wlocie dronów do Polski znoszą sankcje na białoruskie linie lotnicze oraz wznawiają działalność ambasady w Mińsku. Te działania na pewno zniechęcą Putina do dalszych ataków, możecie być tego pewni. Z kolei Vance po ataku dronów na Polskę nie widzi powodów, aby Rosję izolować ekonomicznie. Ciekawe, czy Amerykanie uzgodnili to stanowisko z Nawrockim. Pewnie tak, Nawrocki to przecież polityk światowej klasy, jedyną politykę ze Stanami prowadzi tylko Nawrocki, jak to się chwalą. No i powiem wam, niech ta porażająca cisza zza oceanu da do myślenia wszystkim tym prawicowym elitom od pałacu, przez Sejm, Senat, na prawicowych mediach kończąc. A chodzi dokładnie o to, że po tym ataku kto natychmiast zareagował, a kto się ociąga. Pokładanie nadziei w jednym sojuszniku Polski to jest po prostu naiwność, na jaką nas teraz najzwyczajniej w świecie nie stać. I powiem wam, że jestem w szoku, że jeszcze Trump nie kazał, przeprosić Putina za strącenie jego dronów na naszym niebie, bo
Wcale by mnie to, powiem wam, nie zaskoczyło. Uwaga! Donald Trump o rosyjskich dronach nad Polską. To mogła być pomyłka. 19 dronów wleciało w polską przestrzeń, a jeden uderzył w dom? To nie mógł być przypadek. Eksperci mówią wprost. Trump mówi to, co chce usłyszeć Kreml, a stawką są rosyjskie surowce. Polskie władze reagują ostro. Tusk i Sikorski to nie pomyłka, to atak. To już nie jest polityka. To gra o przyszłość Polski i całej Europy. Czy Ameryka Trumpa stanie po właściwej stronie historii? Russian drone incursion into Poland. Pomyłka. Moja żona miała na drugie pomyłkę. Moi drodzy, ten amerykański kowboj napisał pismo do demokratycznych przywódców Europy i uwaga, domaga się przekształcenia Sojuszu Obronnego NATO w organizację terroru gospodarczego świata. Za wojnę na Ukrainie oczywiście nie oskarża Putina, a Zełenskiego oraz Bidena, bo to ich wojna i nie zamierza walczyć z Rosją, ale handlować oczywiście naszym kosztem. Dlaczego? Jak napisał, jeśli Europa chce końca wojny, to musi spełnić dwa warunki Trumpa. Pierwszy to skończyć handel ropą naftową z Rosji przez Turcję, Słowację i Węgry. A drugi warunek to nałożenie przez wszystkie państwa europejskie cła nie na Rosję, ale na Chiny i to 50–100%. Nie będę wyjaśniał, że to ma niewiele wspólnego z wcześniejszymi jego obiecankami o zakończeniu wojny. Bo dzisiaj Trump próbuje zmusić Europę do zerwania stosunków handlowych z azjatyckimi potęgami skupionymi wokół Chin, które już stworzyły swój wspólny rynek z najliczniejszych krajów świata. W efekcie Trump chce zerwania stosunków handlowych z Europy z Azją, a więc upadek gospodarczy również dla Polski, dla zamożniejszych ludzi Ameryki. Mówi nam, że musimy wziąć udział w szantażu, jeśli chcemy mieć NATO. I wyobraźcie sobie, że stało się to po ataku dronowym na Polskę, więc po uwiarygodnieniu możliwego ataku Rosji na Europę. I powiem wam, nie chce mi się wierzyć, że Trump mógł sprowokować tak idealny moment, aby zmiękczyć Europę. Jak się ma do tego ta cała przyjaźń Nawrockiego i obietnice z Białego Domu? Bo tym pismem PiS obraził nie tylko Nawrockiego, bo to, że Nawrockiego obraził, to mnie tam guzik obchodzi, ale obraził nas wszystkich, cały naród polski. Last night, Poland's airspace was breached 19 times by drones manufactured in Russia. The assessment of Polish and NATO air forces is that they did not veer off course, but were deliberately targeted. The Polish Air Force, assisted by our allies from the Netherlands, Italy and Germany, shot them down. Property was damaged, but fortunately nobody was injured. As Prime Minister Donald Tusk reminded us this morning, even though NATO is not at war, Russian aggression strikes beyond Ukraine. Here at the Foreign Ministry, we took immediate action. I communicated with Secretary of State Marco Rubio, High Representative Kaja Kallas, and OSCE Chair in Office Elina Valtonen. We thank our allies for words of solidarity and their readiness to back them with deeds. We are taking appropriate measures. First, Poland has activated NATO's Article 4, which provides for joint consultations between NATO allies, quote, whenever, in the opinion of any of them, the territorial integrity, political independence or security of any of the parties is threatened, end quote.
We believe Russian provocations call for further strengthening of NATO's eastern flank. Second, a representative of the Embassy of the Russian Federation was summoned to the Ministry of Foreign Affairs and presented with a protest note. I am aware that Russia claims there is no evidence these were Russian drones, even suggesting a Ukrainian provocation. This was anticipated. Lies and denials are default Soviet responses. The Kremlin is again mocking President Trump's peace efforts. Third, we are countering disinformation. I call on everyone to rely on governmental sources and on information from verified media outlets. Anyone claiming that this was a Ukrainian provocation is spreading Russian propaganda. Poland, the EU and NATO will not be intimidated, and we will continue to stand by the brave people of Ukraine. It's time for the leadership of Russia to understand that the attempt to rebuild Europe's lost empire is doomed to fail. Moi drodzy, co zrobi uległa, jakby nie patrzeć, w pewnym sensie Trumpowi Europa? No zobaczymy, no. Miejmy tylko nadzieję, że to kolejny pomysł, a jutro będzie nowy. Od taka wielka trumpowska polityka. Oby tylko Trump nie zrobił czegoś podobnego i haniebnego jak sprzedanie Polski dla Rosji w Jałcie, bo to już przerabialiśmy właśnie między innymi z sojusznika amerykańskiego. To też chyba powinniśmy pamiętać. Powoli zmierzam już do końca. Nie będę chyba już się rozgadywał za bardzo, chociaż mam jeszcze sporo do powiedzenia, ale no nie chcę też was zanudzać. Mam tylko takie pytanie do tych polskich, a raczej rosyjskich patriotów. Jak to jest, że niemieckie samoloty zestrzeliwują ruskie drony nad Polską? Jak to wy mówiliście? Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz? Rosyjskie drony atakują Polskę, a Nawrocki, no raz, jak powiedziałem, oddałem to, że był zgodny z rządem, z premierem. Tylko jakoś nic nie załatwił ze strony amerykańskiej pomocy wojskowej. Kraje europejskie się mobilizują, wysyłają co mogą, nawet Czesi 2 śmigłowce wysłali. Amerykanie nic, no taki wielki przyjaciel Nawrockiego. I nie wiem, nadal Nawrocki jest taki dumny, że uderzył w Ukraińców. No i tutaj pytanie na uroki. Gdzie jest ten twój kumpel Trump? Państwo NATO zostało zaatakowane przez Putina, którego Trump przyjmował na czerwonym dywanie i ściskał ręce ociekające krwią cywilów. No i proszę, znów się okazało, że im dzwon głośniejszy, tym puściejszy. I powiem wam, że niejaki Nawrocki, wciąż mylący urząd prezydenta z lasem i ustawką kibolską, no chyba najwidoczniej na początku się pokazał, potem olał Polskę i Polaków, bo od dłuższego czasu przeglądam, szukam, słucham wiadomości, ani słowa o Nawrockim. Chwalący się takimi kontaktami z Trumpem, a obaj jakoś dziwnie teraz milczą. No cóż, dużo ujadania, ale to taki cichy premier Tusk jest od działania. I tutaj należą się podziękowania właśnie Tuskowi i jego rządowi. Albo nie, wiecie co? Uzbrójcie się proszę jeszcze w cierpliwość. Dzisiaj dłuższy filmik, bo jutro nie zrobię, bo mam od groma pracy i pozwólcie, że zamknę ten temat w tym materiale. Takie na koniec kilka słów. Myślę, że warto je wysłuchać. Powiem wam, moi drodzy, że
uważam, że czas włączyć tryb demo. Nie wiem, pewnie oglądaliście przemówienie Tuska. No, Tusk przemawiał, NATO przestało mrugać. Po raz pierwszy od dawna polski premier nie tylko przemówił w Sejmie, ale przemówił też do rozsądku. Podczas tego przemówienia nie perorował, nie rzucał sloganów jak z plakatów kampanii społecznej. Donald Tusk mówił językiem zimnej kalkulacji, trzeźwej powagi, geostrategicznego stresu, może chyba tak to można nazwać. W tle ponad 20 rosyjskich dronów, które nie zgubiły drogi, tylko celowo ją wybrały i nie przeleciały z Ukrainy. Tym razem część z nich nadleciała z nad Białorusi. Tak, to jest nowość i to groźna nowość. Premier, którego czasem posądzano o uniki, wygłosił przemówienie bardziej przejmujące niż nie wiem, ten brief z BBN-u i niż konferencja prasowa. I to słynne, to nie jest nasza wojna, to jest nasza wojna. To nie jest wyłącznie wojna Ukraińców. To jest wojna, którą Rosja wypowiedziała całemu wolnemu światowi, powiedział. Po raz pierwszy od dawna nikt nie miał ochoty z nim się sprzeczać. Bo Putin przestał się maskować. Teraz z testera granic stał się badaczem reakcji. Sprawdza, czy Zachód jest z gumy, czy może już z waty. A Tusk, może to zabrzmi nieskromnie, zachował się jak polityk państwowy, a nie użytkownik X-a z funkcją kopiuj wklej. Podziękował wojsku, zapowiedział formalnie uruchomienie artykułu 4 Traktatu Północnoatlantyckiego, przedstawił precyzyjne dane, przyznał, że część dronów zestrzelili Holendrzy. Tak, no i tutaj należą się brawa dla nich. A niektóre obiekty dopiero były lokalizowane. Podczas tego przemówienia nie było takiego ckliwego tonu, nie było dramatyzowania, nie było memów. Było konkretnie, chłodnie, ostrożnie i diagnoza. Musimy działać jak jedna pięść, nie w sensie wyborczym, tylko strategicznym. I jeszcze jedno, padło słowo, które w polskiej debacie publicznej zwykle się dusi. A jest to słowo wspólnota. Jak wiecie, PiS Kaczyński strasznie skłócił nasz kraj i słowo wspólnota w naszym kraju nie każdemu przez gardło przechodzi. Donald Tusk zaapelował, żeby nie szukać wroga na Zachodzie. Zresztą o tym też niejednokrotnie mówiłem. Bo ten prawdziwy wróg stoi, można powiedzieć, już w drzwiach i puka w okna. I moi drodzy, kolejna sprawa. Jakby na to nie patrzeć, to jest pierwszy raz w historii NATO, kiedy użyto realnej siły militarnej wobec rosyjskiego agresora na terytorium państwa członkowskiego. Do zestrzeleń doszło za sprawą m.in. holenderskich F-35, które, jak widać, potrafią nie tylko błyszczeć w folderach producentów, ale także w nocy nad polskim niebem. To jest więcej niż symbol, to początek nowego etapu, a Polska nie bez racji domaga się zastosowania artykułu 4, czyli formalnych konsultacji w sprawie zagrożenia bezpieczeństwa. No i tutaj na tym tle niestety nasz Karol
Nawrocki postanowił zagrać solo na skrzypcach, których nikt nie chciał słuchać. Jego wystąpienie przypominało nieco, konferencję rzecznika średniej wielkości Muzeum Narodowego, który właśnie ogłosił zwołanie komisji do spraw analizy, obrazu Rembrandta. Dużo słów, mało światła. Nawrocki mówił o kompleksowym ataku i zapewnił o kontakcie z dowódcami, co oczywiście dobrze brzmi, ale nie wnosi nic poza przypomnieniem, że po prostu istnieje. Tak naprawdę chyba nie trzeba go słuchać. Wystarczy, żeby nie przeszkadzał w tym, którzy naprawdę mają coś do zrobienia. Rząd, wojsko, NATO, tam była akcja. Wystąpienie Nawrockiego przypominało próbę, wtargnięcia do narracji, w której nikt nie zostawił mu jakiejś tam roli. Nieco lepiej, bo zwięźlej na temat wypadł Cęckiewicz z BBN-u. Bo Cęckiewicz, nie siląc się na jakieś tam wielkie frazesy, potwierdził, że mamy do czynienia z sytuacją bez precedensu i że mechanizmy zadziałały. Wreszcie jakaś klarowność, choć nawet on sprawiał wrażenie, jakby żałował, że nie może zaprosić dziennikarzy do bunkra na wizję lokalną. Dziś ci, co się tym interesują, to wiedzą, że dron to nie tylko steropionowy prowokator. To jest test logiki sojuszu i test nie wypadł źle generalnie. NATO zareagowało nie konferencją, ale ogniem. Ale kluczowe, moi drodzy, dopiero jest przed nami. Bo jeśli teraz NATO znów się ograniczy do kolejnych tak zwanych konsultacji, to Putin dostanie odpowiedź, na którą czeka. Zachód nie chce wojny, ale jeszcze bardziej nie chce jej nawet, zauważyć. A wtedy, parafrazując premiera, to nie tylko drony będą przylatywać z nad Białorusi. Bo wtedy, moi drodzy, przylecą prawdziwe rachunki za każdą zwłokę, za każdy przecinek w oświadczeniu. Po prostu czas włączyć demo, bo jeszcze trochę i nawet Konfederacja nie będzie mówiła, że to nie nasza wojna. To, że Konfederacja, część pisowców i zdecydowana większość tej tak zwanej prawicy sprzyja ruskim trollom, dezinformacji, propagandzie, to jest oczywiste i ślepy i głuchy tego tylko może nie zauważyć. My po prostu nie dajmy się tej dezinformacji i patrzmy na wszystko trzeźwo. I chyba tymi słowami zakończę ten mój dzisiejszy wywód. Wiem, wyszedł dość długi, za co was już przepraszam, ale chciałam, tak mówię, zakończyć ten temat, bo nazbierało mi się od groma tematów. A tak jak mówiłem, nie wiem, czy jutro mi się uda zrobić materiał, bo mam zatrzęsienie pracy i samego wcześnie rano wyjeżdżam i nie wiem, o której nawet wrócę. Także cóż, za dzisiaj wam dziękuję. Dziękuję wam za wszystkie komentarze, opinie i jeszcze raz przepraszam, że nie zrobiłem tego live'a w niedzielę. Obiecuję solidną poprawę. Także na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Cześć.
Nie nosi lampasów, lecz szary ma strój. Nie żąda ni srebra, ni złota, lecz walcząc z dronami podąża na bój. Jarosław prawdziwy patriota, lecz walcząc z dronami podąża na bój. Jarosław prawdziwy patriota. Mm-hmm.